Ema ida mate no ida kanek kmaan durante asidente tráfiku ne'ebé akontese iha Belém Baucau. Mais ou menus tuku 7 kalan, mosu asidente tráfiku entre kareta baskulante no motór, xoke malu iha área PLN Vila Nova Baucau, rezulta aman Domingos Sávio Belo, idade 52 mate fatin, enkuantu oan kanek kmaan. Diretór Klínika Hospital Rejionál Eduardo Ximenes Baucau, Mozinho Francisco hateten, domingu ne'e, Horex Baucau rejista kazu asidente hamutuk 30 ne'ebé akontese husi fatin ne'ebé la hanesan. Asidente tráfiku sira-ne'e hanesan akontese iha área Lanud Baucau, iha Vila Nova, no mós iha PLN Vila Nova Baucau. Husi asidente fatin tolu ne'e, Horex rejista vítima mortál ida, kanek grave na'in-rua no kanek kmaan na'in-rua. Mozinho informa vítima Domingos Sávio tama iha sala emerjénsia ho kondisaun mate tanba ulun nakfera, maibé parte médiku sira kontinua halo tratamentu hodi suku metin vítima nia ulun no mós halo tratamentu ba vítima nia oan. Ida be mate fatin ne'e, mai dehan mate fatin liuhusi emerjénsia, mas sira hakada ulun nia nakfera, sira halo metin tiha de'it raan sai barak, lori tan suma mortuáriu. Ida fali pankada arbes ulun, ida be la'o ne'e, nia feen ne'e pankada maka'as iha ulun, nia agora sei ladún sadar hela, entaun sei observa hela, nia la'en ne'e di'ak hela fó alta tiha ona, i ida monu mesak iha Watabo ne'e mak pankada iha ulun, no ain naksala uitoan be sei, iha sei prosesu atendimentu nia la. Fali kontusaun de'it, dehan pankada uitoan de'it, nia kondisaun la grave, foin dadeer-saan doutór sira kalan ne'e fó alta tiha ona. Nia mate ami mai ne'e la rejistu, tanba nia mai mate langsung, lori langsung ba be mortuáriu, ami la konsege rejistu. Relasiona ho asidente ne'e, jornalista tenta atu konfirma ba Komandante PNTL Munisípiu Baucau, Superintendente João Sanso Pires, maibé seidauk bele fó komentáriu, tanba sei hala'o servisu iha terrenu. Tuir observasaun jornalista iha terrenu, nota katak evidénsia motorizada no kareta daudaun ne'e asegura hela iha Komandu PNTL Munisípiu Baucau. Feliciano Venâncio Belo, GMN.